16.460 maannamut coronaqarnerlutik coronaqannginnerlutilluunniit misissortissimapput. Taakkunannga 16.348 tunillatsissimanngillat, maannamut 30 tunillatsissimapput, 29 peqqissisimallutik nunatsinni covid-19-imut atatillugu toqusoqarnikuunngilaq. Taannaavoq tassa uani aallakaatitsivitsinni maanna sammisassarput qulequtaqartoq covid-19 pillugu apeqqutit akissutaallu. Aallakaatitsivitsinni akisartussat isersimasoraagut Nunatta Nakorsaaneqarfiani nakorsaq Paneeraq Noasen, nunatsinni peqqissaasut qullersaat Ella Skifte, kiisalu peqqissutsimut naalakkersuisoqarfimmi pisortaq Tina Paas. Corona pillugu apeqqutit akissutaallu aallartipput, tamassi tusarnaarluarisi isiginnaarluarisilu. Tassa aatsaaginnaq taakkartorpakka kisitsisit taakkua nunatsinni coronamut tunngatillugu tunillatsissimanermut, tunillatsissimannginnermulluunniit kisitsisit. Apulu aallarniutissaqaratta taanna isersimasutsinnut tutsiutsilaaginnaruk. Aap, tassa taamaappoq. Tassa ukua kisitsisit taakkartoriikkatit ataatsimik ilapput. Ullumi tassa paasivarput inuk ataaseq Danmarkimiit Uummannamut tikissimasoq. Tikinnerminiit ullut arfineq-aappassaanni misissortinnermini tunillatsissimasoq paasineqarpoq. Angalanermi Uummannamiinnerminilu qanillisimasanik tamanik tassa sioqannginnissaanik misissuineq massakkut tassa tamakkiisoq aallartinneqareerpoq. Paneeraq Noasen Nunatta Nakorsaaneqarfianinngaanneersoq, taamatut soorlu massakkut nunarput matugallarpoq. Tusarparput massakkut tassa Uummannami inuk ataaseq aamma tunillatsitereersimalluni tikissimasoq. Danmarkiminngaanniit nunatsinnukalernermi misissuineq qanoq ittoq ajalusoorsimasoq-una? Naamik, Kalaallit Nunaannukannginnermi taakku misissortittoqartarpoq, ullut tallimat tikinnissap aallarnissamut ullut tallimat iluanni, kisianni siunnersuutigaarput aallarnissamut qaninnerpaajussasoq. Misissortereernermi tunillatsittoqarsinnaammat kisianni aamma misissortinnermi taamaallaat akissut tassaavoq ullumi tassani tunillaasinnaavit, oqaaseqanngilaq tunillatsissimanngitsutit. Soorlu assersuutigalugu naartulersimagaanni, siusippallaamik graviditetstest misissoraanni naartulersimanani. Naartulersimaneq misissoraanni siusippallaaraangat negativiusinnaasarpoq. Taavalu tamanna massakkut assingerluinnarpaa. Ja, uani taamaattumik, covid-19-imik misissuinermi. Kingusinnerusukkut misissorteqqikkaanni positivinngorsimalluni. Tassa misissuinerit, paasiniaanerit aallartipput Uummannami. Taanna politiit aammalu napparsimaveqarfik peqatigalugu. Tamanna qanoq ingerlanneqassava, imaat, Arlassi immaqa oqaatigisinnaassava? Ja, uani tassa malittarisassagut nalinginnaasut atorpagut, tassani politiit ikiortarpaatigut, nakorsaaneqarfimmi ikiortarpaatigut, ukua qanimut attavigisimasai ujartorlugit. Taava tassanngaanniit coronasekretariatiminngaanniit siunnersorneqartarput taakkua qanimut attavigineqarsimasut qanoq sapaatip akunnera tulliuttoq periusissaanik taavalu qaqugu misissortinnissaannik tunillatsissimanermik. Uani aamma isersimasut allat tikilaarniassagatsigit tassa Apulu oqaatigereerpaa nunarput matoqqavoq, maannamut matuneqarpoq. Tina Paas, aperigukku illit periusissiarsi taamaalilluni qanoq isikkoqalerpa? Tassa suli malipparput taanna naalakkersuinikkut aamma aalajangiunneqartoq, sapinngisamik tamaat nunarput viruseqannginnissaa, tunillatsissimasumik isertoqarsimannginnissaa, napparsimaveqarfiup nalinginnaasumik ingerlanissaa, taavalu aamma suliffeqarfiit assigiinngitsut nunatsinni pingaarutillit atuarfeqarfiit tamakkua matooqannginnissaat, nalinginnaasumik ingerlanissarput nunatta iluani taanna suli aalajangiusimaneqarpoq taanna tassami taamaammat nalunaarutillu allallu tamakku suliarisarpagut taakku anguniakkat anguniassagatsigit. Uani aamma tikipallalaarutsigu tassa taanna akiuussutissap aamma qanoq siammarterneqarnera eqqarsaatigalugu Ella Skifte peqqinnissaqarfimmi ilissi aamma soorunami akuusupilussuuvusi. Uani oqaatigeqqaalaarlara tassa aamma tusarnaartunullumi aamma isiginnaartunut, kingusinnerulaartukkut tusarnaartartut apeqqutaat aamma pissarsiarinikuusagut akissuteqarfigilaassagassigimmik. Taamaammat maaniippusi. Una kapitinnissaq eqqarsaatigalugu tassa nunatsinni kapitittoqaqattaarnera aallartereerpoq. Sumut killippisi immaqa taamatut apeqqutigeqqaarukku? Tassa nalunngisatsitut Ilulissani Nuummilu taakkua suliassagut aammalu taakku kapuutit imaluunniit akiuussutissat takkuttut taakku atorluarniarlugit taakku kapisassagut kapivagut, tulleriiaarilerpat Paneeqqap oqaluttuariumaarpaa kikkuusut. Kisianni tullissaani tassa qaqortuliartussaagaluarpugut ippassarli. Taajoraluartumik sila ajornera pissutigalugu taanna unitsikkallarparput aamma ullumi timmisinnaannginnamik kujammut. Taamaattumik qaqortoq kinguartilaariarlugu taava pilersaarutit malillugit Aasialiassuugut ataasinngorpat taanna tassanilu kapuuineq akiuussutissamik kapuuineq aallartillugu. Taava sapaatip akunnera qeqqani Sisimiuliassuugut. Tassa sapaatip akunnera una aallartittussaq. Taava taassuma kingorna qaqortuliarnissaraluarpoq taava sapaatip akunnerani uge 4 tassani pissooq. Uanimi kapuutit taakkua atorneqartussat soorlu qaqortumut ingerlanneqartussat eqqarsaatigalugu ajoqusernavianngillat, tassami aamma taama iluatinnartigisut maannamut killiffitsinni taakku atorluagassarigatsigit. Ilaana. Tassa imaappoq, aallannginnerani timmisartup aatsaat iluamik paasigutsigu aallassanersoq, taava qerititsivimminngaanniit tassanngaanniit anninneqassapput. Tassa anninneqareernerminniit 5 tiimit aakkiartortussaassapput tassa Qaqortup tungaanut ingerlanitsinni taava takanani piareersaassuugut taavalu kapuuineq aallartillugu. Kisianni aatsaat taanna eqqanaareerutsigu timmisartoq aallassanersoq taava taakku tiguneqassapput qerititsivimminngaanniit. Tassa una eqqaallatsiarparput imaat akiuussutissat aamma suuneri 44 intikkiminngaanneersut taavalu aamma tullinnguuttussatut massakkut isumaqatigiinniutigineqarpoq taanna akiuussutissaq modernimik taaneqartartoq. Taannalu Kalaallit Nunaata iluani angallanneqaruni ajornannginnerakasimik uani siullermik massakkut akiuussutissamik kapuuinermut atorneqartumit ajornannginnerakasimik aamma pilertornerusumillu kapuerusoqarsinnaanera siunertarneqarpoq. Paneera taamatut una isumaqatigiinniarneq moderni pillugu sumut killippa massakkut? Immaqa taanna Tinap akilluarnerusinnaavaa. Ajunga Tina, ja. Illit taanna sumut killippa taamatut isumaqatigiinniarneq? Ja. Tassa naalakkersuisoqarfimmiit, tassa naalakkersuisoq Anna Wangenheim allannikuuvoq sundhedsministerimut ukiup naatinnagu. Taava neriorsorneqarpugut una sapaatip akunnerani akissummik piumaarluta. Kisianni aamma pissutsit aamma atuarsinnaavagut. Taakkua akiuussutissat ikittuinnaat aamma tikeqqaartartut taamaasilluni aamma agguataarinerini Kalaallit Nunaat aamma qanoq taamaasilluni eqqorneqarluni kisianni una apeqqutiginikuuarput. Annertunerusumik ila assersuutigalugu 6000 Danmarkimut tikikkaangata agguataarneqartarput soorlu inuttussuseq aallaavigalugu Danmarkimi Savalimmiuni nunatsinnilu kisianni uagut taamatut arlaleriarluta assersuutigalugu Illoqqortoormiuliaqattaarsinnaanngilagut ataatsikkut tamakkua ungasittut nunaqarfiillu ataatsikkut pisinnaaniassagatsigit annertunerusumik ataatsikkut pisarnissarput apeqqutiginikuuarput. Una aamma tiginngitsoorsinnaanngilarput tassa soorlu imaat 44 intikkinik akiuussutissanik tikittoqarpoq. Amerlassusileriikkanik tassa 975 oqooqaat tikisinneqarput. Kisianni taassuma atorneqarnerani inuit amerlanerujussuit ima taassuminnga kapoorneqartussaapput tassa 1300 missaanni. Soormita taamatut, qanoruna paasarialik tamanna soorlu puiasaarannguaq ataaseq tikippat taava inunnut qassinnut taanna naammappa? Imaat ukua nakorsaasiortut anginaalaartuaannarpaat, soorlu kapuummut tigusigaanni, soorlu kuseriarnerit arlaqanngitsulluunniit taakkua atunngitsoorneqarsinnaammata taamaattumik anginaalaartuaannarpaat, neriorsuutimik assersuutigalugu. Maani akuneqartussaavoq. Aap, taanna, ja, ima Kapuisoqannginnerani. Ja, ja. Kisianni tassa aalajangersimasumik annertussusilimmik akuneqartussaavoq. Taava tassanngaanniit, kisianni Pfizer-BioNTechiminngaanniit taanna angilaarneqarnikuuvoq, eqqanaarniarlugu ilumut minnerpaamik tallimat tassanngaanniit akiuussusersorneqarsinnaanissaa. Uani aamma tikilaarutsigu Ella Skifte. Tassa nalunngilarput nunatsinni peqqinnissaqarfik ataatsimut isigalugu aamma qangaaniilli oqariartuutigineqartarpoq sooq coronamik napparsimasut amerlilissagaluarpata nunatsinni tunillatsissimasut peruluttoqalerluni ilaallu ilanngullugit artorsarsinnaaneq sooq peqqinnissaqarfiup iluani taanna qanoq maannamut piareersimaffigivisiuk? Tassa upernassarli aallarteruttormat coronamik tuniluunniit nunani allani taanna piareersarsimavarput. Taamaattumik taavalu upernassaq soorlu suliaq annertoorujussuit aamma unitsinneqarpoq taamani matusuusutut illuta. Kisianni massakkumut suliagut taakku assigiinngitsut aallartisarnikuuagut ingerlaarlutillu taamaattumik una misissuineq testpodninger, ila taakkua misissuinerit ingerlappagut taavalu illoqarfimmi illoqarfimmut kapuuinerit taakkua immaqa suliassat suliatta qaavatigut taakkua takkupput kisianni ima ingerlalluarsinnaallutigit. Qanormi eqqarsartarpisi tassami takananngaanniit, peqqinnissaqarfimminngaanniit qanoq ilisumik susoqaleraluarpat taava? Soorlu. Soorlu arlaatigut peruluttut amerlisoorlutik. Tassami nalunarami. Suu. Ilaa maannakkumut nunarput tassa matunikuuvoq. Avataaniit tikinneqarsinnaajunnaarluni. Suu. Pisariaqavitsinnagu. Kisianni, ja. Nalunngisatsitut taava tunillatsittoqaraangat piffissaq sivisulaartoq aatsaat qaangiukkaangat soorlu aaqqinniajulerlutik imaluunniit ajornerulerlutik taava napparsimammut unittarput. Taava tassani napparsimanerminni imaakkajunnerusarput taava medicinsk afdelingimut taanna peruluttut immikkoortortaqarfiat tassunga uneqqaassapput taava anersaartuutimikkut allatigullu ajornerulissagunik taava peruluttut uninngavianut ingerlateqqinneqarlutik. Taamaattumik imannak immaqa oqarsinnaavugut periarfissaqarpoq ilaa tunillatsinnermiik qujanartumik massakkumut imatut napparsimasoqanngilaq. Taava taamaattumik napparsimaqqaassapput piffissaq sivisulaartoq taava peruluttut ingerlateqqinneqarlutik. Tine Paasi, massakkut tassa nunarput matuneqarpoq. Aamma februar ilanngullugu. Taamatut matuneqarmat nunarput. Taava aamma kisianni nunatta iluani killilersuinerit maleruaqqusat soorlu aamma sukaterneqarput. Ilaatigut soorlu Kujataanut angalanerni, illoqarfinnut allanut angalanerni aamma killilersuisoqarluni, soorunami taanna periarfissaq atorissi? Killilersuinerit nalunaarummiipput tassa ukuunerupput soorlu aaqqissuussinermi, soorlu inuit kommunit akimorlugit angalaqqusaannginneri. Soorunalimi privatimik qanoq iliortoqarnera uagut taanna inuup nammineq akisussaaffigivaa. Inuup nammineq akisussaaffigivaa. Kisianni uanga naluakka Air Greenlandikkut qanoq killilersuitigisimanersut Danmarkimi angallassineq appariartuaarnerani maannakkut ullut tamangajaasa. Tassa ukua kingulliit Danmarkimut juullisioriarnikut imaluunniit suliartortussat maannakkut angerlaqqusaalernikuupput, tassa uani sukkasuumik. Assersuutigiinnarsinnaavoq soorlu Kujataani ima aatsitassarsiorneq pillugu innuttaasunut ataatsimiisitsinermi takusinnaavarput aallartussat aamma Kujataanukartussat killilersorneqartut. Soorlu maani Nuumminngaanniit aallartussat. Soorlu tamakku assersuutigiinnarlugit. Tamakku sooruna nunarput avammut matuneqaraluarsoq nunatta iluani taama sakkortutigisumik killilersuisoqartoq. Tassa nalunnginnatsigu taakkua testit tiguneqartartut 100 procentiunngimmata ilaa taavalu una nunatta iluani ataatsikkut tuniluuttoqarnissaa aarlerinartorsiortitsisinnaammat taamaattumik ataatsikkut pisoqannginnissaa nunatta iluani taanna siunertaavoq. Taamaattumik killilersuit taakkua suli atuupput. Paneeraq imaat, ukua testit 100 procentinngussappata taava qanoq iliortoqassava? Tassa apeqqutaagami qaqugukkut testertinneq. Taamaattumik arlaleriarluta testertinneq taanna biomasseraarput Kalaallit Nunaanni aallannginnermi taavalu tikereernermi minnerpaamik ullut tallimat qaangiunnerini. Taamaalilluta amerlanerpaartaat tunillatsissimasut taamaalilluta pisarisisinnaagatsigit. Kisianni soorunami una virusi tunillatsinnermiit ullut 14-it angullugit malunniaruusaartarpoq. Taamaalillunilu soorlu ullumi tunillatsikkuma aqagulu testertillunga negativiusinnaavoq, kisiannili aatsaat ullut qulingani positivinngorsinnaalluni. Taamaattumik una virusi immaqa pisariuminaatsut taaneqarsinnaavoq taama sivisutigisumik malunniaruusaartarami. Immaqa ilassutiginiarsinnaavara maannakkut sulissutigigatsigu nalunaarutip allanngorteqqinnissaa taamaasilluni testip annertunerpaamik ulluni pingasunik pisoqaassuseqarnissaa siunertaralugu. Tassa massakkut ullut tallimaagaluarput. Suu. Ja. Ja. Tassa aallartikkatta neriorsuutigivarput tusarnaartugut taama peqatiserinikuugatsigit apeqquteqaateqarsinnaasut, uanilu aamma ilissi akisartussat tassa takkuppusi. Siulleq taanna maannakkut sianersimasoq attaveqarfigereerparput. Apulu illit taakanngaanniit kinaanersoq paaseriarukkumi apeqqutissaaneq aluulaarumaarpat, tassa Karen Jensenimik taanna ateqarpoq. Aap, tassa Karen Jensen, goddag, maannalu tikilluaqquttoorit. Qujanaq, ukiortaamik pilluaritsikkanik. Qujanaq, qujanaq aamma illillu. Tassa kapitittussaagaluarputit, nukkavit, nuakkavit, utoqqatserpunga uani atuffarlulaara, nuakkavillu tamanna aamma imaat eqqarsaatigilersimallugu apeqqutissat ukununnga pulaartutsinnut tusartilaariassagit. Aap, Karen, raatiuni pikillilaaruk akisuagami. Ajunngilaq, ingerlalaaginnaq utoqqat. Imaattoruna kapitittussaagaluarama taava nuakkama naassaarakku aperigaminga tullianut sianerfigitikkuma akuerisinnaanersoq taava eqqarsarlunga seeqquluttorujussuugama tassa coronap nalaani seeqquleritittussaagaluarlunga ulloq manna tikillugu utaqqigama anniartarama saannerillunga seeqqukkut. Taava kingunerisinnaasaa taakkua ilaa saannerisinnaaneq assigisaallu taakkua tusariarakkit angilaartorujussuugami. Taava uku kapuutit assigiinnerlutik siulleq taavalu tullissaanut. Kapuutit assigiinnerlutik taakkua atorneqartussat. Aap, tassa uani paneeraq, akilaariarukku Karen Jensen Ilulissaninngaanneersoq kapuutit ukua atorneqartussat siulleq taanna tassa aallartereerpoq atorlugu aappassaa taanna Modernamik atilik atorneqalertussaavoq, assigiinngissutaai qanoq ippammita? Ukua Pfizer-BioNTechiminngaanniit akiuussutissamik kapitinnikut Pfizer-BioNTechiminngaanneersumik kapiteqqittussaapput. Moderna Pfizer-BioNTechillu assigiipajaaginnarput, tamarmik virusip sannaata ilamerganik sanaajupput, taamaalillutillu sunniutai taavalu aamma sunniutipilutut immaqa taaneqarsinnaavoq aamma assigiillutik. Kisianni assigiinngissutigivaat una Pfizer-BioNTech taanna qerititsivimmik nilleruloortoq, tassami minus 80 grader-mi tassa nissaa taavalu nammineq aamma taakku kapitinnginnermi peqqinnissaqarfimmi sulisuninngaanniit akuneqartussaalluni. Moderna taanna nalinginnaasumik qerititsivimmiittussaavoq. Kisianni imaatigut taavalu sunniutaatigut assigiipput. Aap, una Karen Jensenip aamma qitiusumik apeqqutaa tassa nuappoq, imaluunniit aammalu aamma suliaritittussaalluni. Taamatut nuakkaanni taavalu kapitinnissaq kinguartinneqarsinnaava, imaluunniit ajoqutaasinnaava uunga akiuussutissaq una BioNTech eqqarsaatigalugu? Nalinginnaasumik nuakkaanni kissarneqarnani kapitittoqarsinnaavoq. Kissarneqaraannimi? Kissarneqaraanni 38 sinnerlugu kissarneqaraanni siunnersuutigineqartarpoq kapitinnissaq kinguartinnissaa. Makkumi allatigut napparsimasut, soorlu nualluummik nuanngikkaluarlutik, kissarneqanngikkaluarlutik allatigut napparsimasut inuit. Qanoq tamakku pineqassappat? Tassa siunnersuutigaarput kapitinnissaq, akiuussutissamik kapitinnissaq. Una, nappaa una nappaatilinnut taavalu ukioqqortuunut navianartorsiortitsisinnaagami taamaalillunilu akiuussutissamik kapitinnermik illersorneqarsinnaalluni. Taamaattumik kapitinnissaq taanna siunnersuutigaarput. Taava aamma nalornigaanni kapuuiffimmi nakorsaqartarpoq peqqinnissanillu sullissisuni aamma takkulluni aamma oqaluussisoqarsinnaavoq soorlu sianerfigitissimavoq makisiaq suli nalornillunga. Taava pitsaanerussaaq takkukkuit taava oqaloqatigisinnaavusi ilumut kapitinnissaq kinguartissava immaqaluunniit kapitissinnaavit. Tassa Karen Jensen tusaarutsigu suli tassa nakorsap Paneeqqap Nuaseni pinnersuusutaa tassami kapoorusarfimmi peqqinnissaqarfimmulluunniit oqaloqatiginnillutit tassa taanna nalunarunnaarsinneqarsinnaavoq. Aap, tassa taamaalilluta Karen Jensen Ilulissaninngaanniit qutsavigaatsigit uani peqataagavit, ajunnginniarnilu. Uangalu qujanaq ilisimallunga. Tassa Paneeraq uani 1300 tassa kapitereersimasut paasereerpagut arlaatigut soorlu allergisk reaktionimik taasarpaat qallunaatut, taamaattoqarnikuua maannamut misigisassinnik? Immaqa taanna peqqinnissaqarfimminngaanniit akilluarneqarsinnaavoq, uagutsinnut annertunerusumik apuuttoqarnikuunngilaq. Tassa ullumimut naamik taamaattunik soorlu annertunerusunik misigisaqarsimasunik naapitaqanngilagut. Kisianni ukua annikinnerusut soorlu niaqorlulaarsimavoq, imaluunniit kapitiffimmi nalaani taanna amerlanerit misigisimavaat taanna taleq soorlu nukkililaarluni innangavissaanani. Taanna nalinginnaasorujussuusimavoq. Taava allanimmi soorlu nalinginnaanera eqqariarakku soorlu imaat allamut akiuussutissamut soorlu penicillinimik tunisikkuit. Tassa taamatut misiginarpa taanna, misiginarsimassava? Taanna soorlu assersuutigineqarsinnaavoq immaqa meeqqat kapitikkaangamik mikisuullutik aamma angajoqqaavisa naluneq ajorpaat ulloq siulleq unnuaq siulleq immaqa napparsimalaarlutik umilallutik pisinnaasut aamma uagutsinnut inersimagaluarluta taamatut sunniussinnaavoq soorlu inuummarlulaarneq allatullu misigineq. Taanna misigineqarsinnaavoq soorlu immaqa napparsimalaalaarluni ila. Tassa ila imaat siusinnerusukkut aamma paasivarput soorlu taamatut kapitereernermi inimut allamut isertinneqartartut taakku kapitereersut. Sooruna taamaaliortoqartartoq? Tassaana soorlu taannarpiaq pineqartoq, qanoq soorlu timimut sunniussinnaanera taanna pillugu siulliit minutsit 20 soorlu nalinginnaasumik allatut nappaateqarsimanngikkuit imaluunniit siusinnerusukkut kapitissimallutit qisuariaateqarsimaguit taanna misigisimagukku taava halv time isersimassuutit kisianni allat minutsit 20 issiassapput taava saqisoqarpoq taqqamani iluani peqqissaasoq aamma nakorsap isiginnaartarpaa soorlu qanoq ippa ajunngippassippaat, taava ajunngippata taakkua minutsit 20 qaangiuppata angerlaannarsinnaasut imaluunniit allat misigisaqarnikuusimasut sakkortunerusunik taakkua halv time utaqqeqqaassasut. Angerlareernermimi arlaannik malugisaqaruni, maluginiagaqarsimaguni soorlu immaqa inuunilulerluni qanoq iliussava? Tassa nalunngilarput Ilulissani aammalu maani kapuereernitsinni ima nakorsiartarfimmut sianersimasut massakkut imaappunga qanoq issuunga, nakorsiassuunga imaluunniit, kisianni imatut annertunerusumik paasisaqanngilanga taassuma tungaatigut nakorsiarsimasunik. Kisianni massakkut una eqqartorneqalaalereerpoq, nammineerluni aamma taakkua misigisat kapitereernermi kingorna taakkua nalunaarsorneqarsinnaasut sullissivimmi taannalu suliaq aallartereertoq nalunngilarput. Taamaattumik imatut napparsimasutut misiginngikkuit kisiannili nalunaarumallutit immaqa ullut marluk niaqorlussimallutit. Taava taanna illit nalunaarsorsinnaavat nammineq sullissivimmut iserlutit kisianni taanna suliaq sumut killinnersoq nalugallarpara. Kisianni tassa kapitereersimasut eqqummaariffigineqarnissaat qanoq arlaatigut malugisaqaruni taanna innersuussutaaginnarsinnaavoq massakkumut. Suu. Tassa uani akiuussutissamik kapuinerit aamma eqqarsaatigissagaanni nunarput isorartoorujussuuvoq aamma innuttaat siammasissumik ilaat inissisimapput ilaat Tunumi assersuutigalugu. Tunumiu aamma uani eqqaalaassagatsigimmi Pissutigalugu William Umeerinneq attaveqarfiginikuuarput taanna Kuummiuninngaanneersuuvoq. Taanna apereerusuppoq nammineq astmaqarluni kapitikkunik qanoq sunniuteqarsinnaanersoq aamma allamik apeqqutissaqarmat taanna attaveqarfigigatsigu haluulaassavarput. Haluu, haluu. William, haluu. Aap, tassa apeqqutissaq taanna. Apeqqutissaq taanna apeqqutigilluaannariaruk. Qujanaq. Ukiortaami pilluaqiti taava utoortuunnappaaleqartuuttula, astmaqartuuttula, kapilissagaluarutta qanoq artamakkiorninga utoortuunnappaaleqartut qanoq qanoruna. Sunniulaaq qanoq misigisimasinnaanerippoq taannartaa paasiusunnarnerani. Apeqqussuutti taanna. Tassa apeqqut siulleq. Taanna paneeqqamut akitissinnaavarput tassa astmaqartuulluni qanoq sunniuteqarsinnaava akiuussutissamik kapitinnermi. Assigiinnassavaa astmaqanngitsup, astmaqanngitsup kapitinnera. Tassa nalinginnaannerpaajupput kapitinnermi, kapitinnerup kingorna soorlu inuummarlunneq imaassinnaavoq kissarneqalaartutit, niaqorlulersutit, merianngusutit, inuummarluttutit. Taakkua nalinginnaapput taavalu ugguuna kapitiffimmi anniarneq aappillersinnaavoq immaqaluunniit pullalersinnaavoq. Taakkua nalinginnaapput aamma uloriananngillat qaangiuteqqittarlutillu. Taava ukua eqqumaffigineqarnerpaasussaapput taakkua arlalinnik sapigallit. Taamaattumik taakkua illap oqarneratut 30 minutsit innangaqqaalaarlutik, isersimaqqaalaartarput, malinnaaffiginiarlugu sapigallit, qisuariartaramik ingerlaanneq. Taamaattumik 30 minutsit tassani utaqqeqqaartarput. Astmaqartut imatut allaanerusumik qisuariarneq ajorput. Tassa William ilinnut tusagatsialaasimassaaq, aappaattut apeqqutissaq taanna aamma tunumut taanna tunnganeruvoq. Taava soorlu nappaat covid-19 ajortaavoq, Tunumi qaqugu kabilinsinitsaartanneqassava apeqquliinera peqquliivara akueraligiinnarlugu nunarput tamaat alaatsumiliittugu iittaqarpugut 3000 missaani. Tassani peqqulaalippara apeqquliininnut. Tunumiuttut kinaassuserput. 3000 missaannaani eeqartiittula. Uerneralissagaluarpa. Nappaat taanna allanngortumik covid-19 takkuleqissi peqqulaatuni. Tassanngaannaq tunumiuttula eqqorneqassagaluarutta. Taannartaa eqqarsaaliinnarnerani qaqugu kabilinissaq taanna apeqquliivara. Tassa apeqquteersarissorujussuuvoq Tina Paas, qaqugu Tunumi akiuussutissanik kapisisoqalissava? Oqaatigisinnaanngikkallarparput maannakkut, Paneeqqap aamma immaqa ilassuteqalaarumaarpoq kisianni imanna aqunneqartarput, imaattoqarpoq aqutsisoqatigiit naapittarput, akiuussutissaq takkukkaangat taava ataatsimiittarpugut tassanilu qanoq tulleriiaarineq aalajangiunneqartarluni kisianni nakorsaaneqarfimmiit tulleriiaarinermut periusissiamik sananikuuaat taavalu akuerineqarnikuulluni taavalu nalunnginnakku Paneeqqap taanna ingerlaannaq taasinnaagaat, qanoq taava alanngaannginnarsinnaagaat taamaattumik immaqa Paneeraq apeqquliigaanni taanna. Aap, ajunnginnerussaaq. Tassa Paneeraq qanoq qaqugugooq tassa Tunumi kapuuilluni aallartitsisoqassava? Tassa apeqquterujussuuvoq, qaqugu taavalu qanoq amerlatigisunik akiuussutissanik Modernaminngaanneersunik pissarsisinnaanissarput. Tunumukassagutta uteqattaarusunngilagut. Taamaattumik aamma avinngarusimasut illoqarfiit mikinerit avinngarusimasut taavalu nunaqarfiit aamma assinganik pineqassapput, ukua 18-ileereersimasut tamaasa ataatsikkut akiuussutissalersorneqassapput. Taamaalillutik apeqquterujussuussooq qaqugu taamatut amerlatigisunik akiuussutissanik pisinnaanissarput ataatsikkut tamaasa akiuussusersorniarlugit. Tassa imatut paasillugu Tunumiittut 3000-inik oqaluppoq William Umeerinneq. Taakku tamaasa kapissagaanni assersuutit tassa tamarsuisa nassarlugit Tunumukartariaqarpoq. Taamatut. Tassa innuttaasut 18-ileereersimasut. Aap, una Moderna akiuussutissaq 18-ileereersimasunut taamaallaat akuerisaagami. Taavalu naartusunut atorneqaqqusaanani. Taamaattumik 3000-ininngaanniit ikinnerulaartussaassapput kisianni aap, inuiaqatigiit taakkua amerlassusaannik apeqqutaasorujussuussaaq qaqugu tullinnguussinnaaneq. Neriuutigisorujussuuarput tusarluarneqassasoq taava Moderna vaccine amerlanerusukkaarlugu nunatsinni tigusinneqarnissaa taamaalilluta ajornannginnerusumik avinngarusimasut sukkasuumik akiuussulersorneqarsinnaaniassammata. Aap. Tassa uani William Umerinni imatut eqqarsarpoq Tunumut takkuppat kapitinnissara taanna qularnanngilaq. Tassa neqeroorutaavoq una ilaa pinngitsaaliissutaanani. Pinngitsaaliissutaanngilaq. Neqeroorutaavoq aap. Tassa una imaat avinngarusimasut aamma eqqaalaariarutsigit tassa Tunumi aamma avinngarusimasuuvoq aamma Avanersuaq nunaqarfiit aamma minnerunngitsumik tassa Kalaallit Nunaanni innuttaasut tamattami eriniguunarparput tassa kapuineq uagutsinnut aamma tullinnguuttussaassasoq. Taamatut imaat pilersaarusiorneq angallanneq eqqarsaatigalugu Tine Parsi. Qanoq ittoq takorloorpisiuk? Tassa maannakkut nalunngilara nakorsaaneqarfiup arlallit attaveqarfigisarai assersuutigalugu Forsvarikkormiut pinngortitaleriffik aamma angallateqarpoq sannamik. Angallatit taamatut oqaloqatigineqarneq nalunngilara kisianni Paneeqqap immaqa itinerusumik sumorpiaq killissimanersoq. Kisianni tamakkua nalunngilara oqaloqatigineqarput. Oqaloqatigineqarput. Suu. Aap, taama. Ja. Tassa suleqatigiit assigiinngitsorpassuit. Suu. Uani suleqatiserineqarput tassa oqartussaqarfiit. Paneeraq soorlu taamatut imaat kapuilerneq nunaqarfinni isorliunerusulinut aallartippat. Taava imaat nalunngilarput tassa marloriarluta kapitittussaavugut. Imaat tamannalu aamma piffissami atuiginartorujussuussaasut aamma takorloorneqarsinnaalluni. Qanoq iliussavisi? Soorlu oqarputit marloriarlusi Tunumukarserusunngilasi. Taama imaappa Tunumi kapoorigussi, taava Tunumiiginnarlusi ullut arlallit uninngaariarlusi aappassaani kapeqqillusi. Marloriarluta Tunumukartussaassuugut kisianni amerlanerusoriarluta uteqattaassanngilagut. Taamaalilluta siullermik Tunumukarutta kapitittussat tamakkeriarlugit taava sapaatip akunneri sisamat qaangiuppata aamma ukua kapineqarnikut kapineqaqqissapput. Imatut soorlu illoqarfinni anginerusuni utoqqaanerpaaninngaanniit utoqqaat illuanut najulinninngaanniit aallartissinnaavugut. Taamaalilluta utaqqilaariarluta taava inuusunnerusut tigullugit. Kisianni taamaaliorutta piffissarujussuaq atussagatsigu kisianni aammalu ila angalanerit tamaasa imaassinnaavoq sianiginagu tunillatsissimalluta taanna nappaat nassartoreerpoq. Soorlu maani nunatsinni angalanissinni. Ja. Aap. Una siunissaq eqqarsaatigilaarutsigu. Taamatut kapoorinerup aallartinnera. Taavalu naammassineqarnissaanut qanoq takorloogaqarpisi, qaqugu naammassineqassava taamatut kapoorineq siulleq una? Ja. Ja. Taanna akiuminaarpoq, apeqquterujussuaq, aap. Apeqquterujussuuvoq, ila amerlasoorpassuit aqussinnaannginnatsigu uani. Suma tamaat aqussinnaassagutsigu imaaliallaannaq naammassisinnaassagaluarpugut kisianni soorlu massakkut Qaqortumukartussaagaluarneq, akiuussutissaq Qaqortuliaanneqartussaagaluarnera taamaatiinnarneqarpoq sila apeqqutaalluni. Nalunngilarput sulitaartartoq ukiut sorpassuupput kisiannilu aamma ukua akiuussutissanik sanasut. Taakkua aamma malinnaasinnaanngillat ila inupparpassuugut nunarsuaq tamakkerlugu akiuussutissanik piniartut. Assigiinngitsorpassuit taakku apeqqutaallutik qaqugorpiaq naammassisinnaanissaq taanna nalunarpoq suli. Tassa takorloorsinnaavarput akiuussutissanik naammattunik aamma maani Kalaallit Nunatsinni peqalissalluta. Aap. Pissarsissalluta. Ja, tassa ukua innuttaasut akiuussutissanik akuerineqarfiit tassami 18-ileereernikut Moderna eqqarsaatigigaanni. Tamarmik neqeroorfigineqarumaarput piffissalli takutikkumaarpaat qaqugu taanna pisinnaanersoq. Aap. Immaqa landslæge ippassaanikkunni oqarneratut suut tamaat ingerlalluassappat tassa aasap tungaanut. Ila siusinnerpaamik juuni Una taava imaassinnaavoq inuiattut ullorsiorsinnaasasugut immaqa angusassagut angusimallugit kisianni nalunartut amerlaqaasunik. Tassa William Umeerinneq qutsavigilaarniarlutit uani peqataagavit, neriuppunga aamma apeqquterneq akissuteqarfigilluarsimassagatsigu uku isersimasutta. Ajunnginniarna. Qujanaq paasivakka. Aap, tassa William Umeerinneq Kuummiuninngaanniit taamatut apeqquteqareerluni aamma akissuteqarfigineqarpoq. Uani siuliani ellerskifte eqqaaneqartoq tassaavoq eqqaavarpummi, soorlu akiuussutissamik kapitinniarneq eqqarsaatigalugu piumasaqaatitaqartoq, tassami ima paasillugu nammineq illit aalajangersinnaavat kapitissinnaallutit aamma naaggaarsinnaavutit. Taanna tassa taamatut inissisimariarmat eqqarsalerlunga maannamut naaggaartut eqqarsaatigissagaanni kisitsisimmaataanngikkaluarlugit kisianni tupaallannartortaqarpaat. Aallaqqaammut tassa immaqa ilaasa takorusussimavaat soorlu qanoruna sunniuteqartoq. Taava taakkua ima napparsimmavissuarmiipput ilai, utoqqaat illuisa ilaanni. Kisianni taakkua massakkumut soorlu kapitikkusuttut isumaminnik allannguisimasut taakkua amerlisorujussuusimapput, tassa imaalilluni attaveqaatitigut paasivarput, tullissaani takkuttoqarpat maani Nuummi, taakkua kapitinniartut tassa amerlisimasut. Piumalersimasut. Ila aallaqqaammut aamma ilai nalornisarput soorlu apeqqutit makkua takutikkaat ilaasa apeqqutissaqarlutik soorlu qanoq uannut sunniussinnaava nappaateqaruma imaakkuma soorlu immaqa tamakkua massakkut paasileriaramikkit inuit taava kapitikkusuttut amerlipput. Maannamut tusartakkasi aallaavigissagaanni soorlu sianerfigitinnermi qanoq qisuariartoqartarpa? Taali kiisami imaluunniit qanoq? Suu, tassa Ilulissani aammalu maani Nuummi kapoorisugut allallu takanani kapuisarfimmi sulisut misigisimasimapput assut pikkunartumik. Tassa utoqqaat nuannaartut, qujamasutut, aatsaat taama utaqqisarput taanna takkuppoq. Assorujuk utoqqaat akornanni kapitittullu akornanni soorlu oqiliallattutut misigillutik nuannaarrassimapput. Qujanassusia. Aputu tullissaa tassa taaqqilaassavara aasiit Rosa Andersenimik ateqarpoq, taanna piareeqqavoq. Aap, Rosa Andersen tassa. Elisabeth Ottosen. Aap, aap, Elisabeth Johannesen Ottosen tassa Aappilattuminngaanneerputit illit nunaqarfimmi. Tassa akiuussutissaq ersarissumik eqaatsumillu angallanneqarsinnaanersoq ilaatigut apeqqutigivat. Atagu taanna tusartilaariassagit ukununnga akisussanut. Aap, haluukkut. Haluu. Haluu. Uanga avinngarusimasimiikkatta avannaani. Taavali eqqarsaatigigaanni Ilulissat Upernaviullu napparsimmaveqarfii nunaqarfikkaarujussuupput. Taavalu Upernavimmi nunaqarfiit arlaqartut inittullutali. Silaannakkut angallanneq ingerlasinnaanngikkaangat ilaatigut siuliani pisartut eqqarsaatigalugit inuppassuit annaajorarneqartut. Takusariallartigit una maani eqqartugaasaq kapuut. Taavalu allat aamma kapuut nunarsuarmi ingerlaneranni attuumassutit TV-kkut raatiukkullu tusarliinneqaqattaartoq. Inuit ilaanni ersilassutsinamik annilaarutitsinamik pilassutissarmat. Qanoq ittut avannaaq maani avinngarusimasoq sullinneqarniarpa imaammat illoqarfinni allatigut angallatinik nunaqarfiliartaateqanngilagut timmisartumik Upernavimmi mittarfeqarfimmi nunaqarfinni missinnaalluni isumalluutaavoq. Taannaana qanoq aaqqissuiffigineqarnissaa paaserusunnarnani. Aap, tassa paaserusunnarpoq tamanna, aatsaannguaq soorlu aamma eqqaallatsiareerput soorlu avinngarusimasunut tunngasut ellerskifte taama Elisabeth Johannesen Ottosenip apeqqutaa qanoq akineqarsinnaava ersarissumik? Tassa ilumoorpoq ukua akiuussutissamut kapuutit ilai angallannissaanut mianernartoqarami. Taava taakkua illoqarfiit annerusut taamaammat siulliullugit toqqarsimavagut tassa timmisartumik tikikkuminartut taava taamaalilluta ullaakkut aassernera aallartillugu taava ullup ingerlanerani illoqarfimmut taanna apuunnissarput siunertaralugu taavalu kapuuineq ullut tulliuttut aallartillutik. Taamaammat Tiinaagunarpoq oqartoq, Moderna taanna immaqa tulluarneruvoq avinngarusimanerusunut imaakkami suli qeritillugu ingerlassinnaagatsigu taavalu aatsaat piffitsinnut tassunga pigutta taava aassernera aallartillugu. Tassa oqaatigisinnaavarput Moderna imaat nalunaarutaa naapertorlugit minus 18 grader angallanneqarsinnaavoq, unali massakkut atorneqartoq Pfizer-BioNTech taanna 70 minus grader aatsaat qerititsivimmiissinneqarluni atorneqartarpoq. Taanna Moderna atulerutsigu tassa imaat tikinneqariaannaanngitsut sukkanerusumik immaqa kapuuineq, tikinneqariaannaanngitsunik kapuuineq aallarteriaannaasoq. Tassa taanna angallannerani una isumagisussaassuarput aamma taamaattumik ukua nunatsinni aamma umiarsuarsueqqasertut taakku ilaatigut eqqartorneqarnikuupput ila qerititsivillit, taava qerititsiviit taakkua atorlugit tassunga piffimmut apuulluta taava aatsaat aasserlugu kapuuineq aallartillugu taanna tassa siunertaavoq. Uani Elisabethip eqqaasaa aamma tassa ersilersitsinnginnissaq soorlu ila una coronavirusi covid-19 aamma massakkut allatut isikkoqarluni nunarsuatsinnut takkussuupput Tuluit Nunaanninngaanneersut taanna eqqaaginnarsinnaavarput Danmarkimi aamma tunuliluuttoq. Maanga apuutissagaluarpat qanoq iliortoqassava? Arlassi taanna akisinnaavaa? Tassa apuutinnginnissaa anguniarlugu Naalakkersuisut nunarput matunikuuaat. Una coronavirus ilaat tunillaassuinerujussuuvoq coronavirusitoqqamik immaqa taama taagukku. Taamaattumik taanna pinaveersaarniarlugu angallanneq matugallarneqarnikuuvoq. Nalunnginnatsigu Danmarkimi taavalu aamma nunarsuup sinnerani amerliartuinnaavissut taavalu februar ingerlanerani qallunaat Danmarkimi coronavirusertuni atugaanerpaanngortussaalluni. Tunillaassuinerlu massakkut Danmarkimi apparujussuanngippat amerlasoorujussuit februar ingerlanerani napparsimalertussaassallutik. Taamaattumik pingaaruteqarpoq piffissaq atorluarnissaa nunatsinni akiuussutissanik kapuipallannissarput siaruaateriasaannginnissaa pinaveersaartinniarlugu. Nalunngikkaluarpara taanna Tuluit Nunaanninngaanneersoq coronavirusi allaanerusoq allamik massakkut nalunngereekkatsinnik ulorianarnerunngitsoq. Tamannaannarluunniit eqqarsaatigalugu qanoq paasisariaqarpa taanna, qanoq ulorianannginnerutigigami? Naa, soorlu nappaatip sakkortussusaa allanngunngilaq. Kisiannili tunillaassuisinnaanera sakkortunerulluni. Soorlu una coronavirusitoqaq mianersunngikkaanni inunnut pingasut sisamat missaanni tunillaassuisinnaavoq napparsimasoq. Kisiannili una Tuluit Nunaanninngaanneersoq coronavirus alla. Taanna inunnut arfinilinnut arfineq-marlunnut tunillaassuisinnaavoq mianersunngikkaanni. Taamaalilluni ulorianarnerunngikkaluarluni sakkortussusaa nappaatip. Kisianni tunillanneqartut amerlanerussammata soorunami peruluttut amerlanerussapput. Taanna pinngitsoortitsagussigu tunillatsitut nunatsinni amerlareerujussuarnissaat Tina Paarse qanoq iliussaagut? Ukua maleruaqqusat malitassallu inassuteqaatit tamakku aamma eqqarsaatigalugit. Tassa pingaarutilerujussuuvoq soorunalimi tamatta immikkut inuttut taakkunannga siunnersuutaasuni aamma piumasaqaataasunut malinnaalluarnissarput. Aamma massakkut piumasaqaataanngikkaluarpoq aamma siunnersuutaavoq, imaluunniit innersuussutaavoq aamma ukua testit sukkasuumik tiguneqarsinnaasut massakkut ullut tallimat iluanni ila takussutissaqarsinnaaneq imaattoq tunillatsissimannginnermi, aallannginnermi Danmarkiminngaanniit nunatsinnut. Kisianni periarfissaavoq aamma sukkasuunik testinik tigusisinnaanera nammineq. Taamaattumik aamma taakku atorluarneqarsinnaapput maannakkut. Taava aamma nalunartorpassuaqarpoq suli, naluarput assersuutigalugu, landslægeoqarneratuut ippassaq, Amerikami virusi aamma allaavoq. Ila. Nunarsuup iluani virusi assigiinngitsuusinnaapput, naluarput aamma maannakkut qanoq sunniuteqassanersoq una kapuuini maannakkut qanoq sunniuteqarsinnaava virusinut allanut nunarsuarminngaanneersunut. Nalunartorpassuaqarpoq suli taamaattumik kapitissimagaanniluunniit aamma suli nalunarpoq allanik aamma tunillaasinnaanersoq taanna kapitissimagaluaraanniluunniit. Taanna suli qulakkeerneqanngilaq, qulakkeerneqarnikuusoq unaavoq tassa kapitissimagaanni taava nammineq imminut illersorneruvoq assersuutigalugu tunillatsissimasumik qanillissimagaanni nammineq kapitereersimalluni. Taava imminut illersornerusimassooq, kisianni nalunarpoq suli kapitissimasut allanik tunillaasinnaanersut. Paneera ukua soorlu imaat akiuussutissat eqqarsaatigalugit soorlu Pfeifferikkut Modernakkut eqqarsaatigalugit soorlu Tina Paasip eqqaavaa nutaaq alla soorlu tunilaasuutilerpat, tuniluutilerpat. Taava akiuussutissamik allamik nassaartoqartariaqassava imaluunniit ukua akiuussutissat nassaarineqareersut sunut tamanut atorsinnaappat? Massakkut coronavirusinik allannguuteqalaarnikunutta ukua akiuussutissat atorsinnaapput. Taavalu una ukua virusit allanngorujussuassagaluarpata akiuussutissanillu pigisatsinnik ilisarineqarsinnaajunnaassaagaluarpata una teknologi atorneqartoq, virusip sannaanik taamatut tigusilaarneq. Taanna sukkasoorujussuuvoq, taamaalillunilu ukua akiuussutissat nutaat iluarsipallanneqarsinnaassallutik. Tassa uani suli telefonimiittorivarput Elisabeth Johannesen Ottosen Aappilattuminngaanniit. Elisabeth, tassa takkajaalaamik aamma allaniilalaarlugu taamatut uani studiami akineqarputit. Naatsoraarinngormik una ilanngutilaarusullugu, naatsorinngitsoq, 1930 ingerlanerani ippaat TB taavali aamma allat kræftit, kræftit inippatsu annaaraanni kiivagut peqqinnissaqartut tatsinak eqaannerusumik ininnut sullissisinnaanissaa Danmarkimi tikittartut ataqqivagut kisianni aamma kaasarfimminni immiiniaannartut suliartattartut naammattaattakkagut amerlavallaarnermut avannaani qaammarsaavigineqartannginnatta qallunaatit paasinnilaarsinnaagaanni kaasarfik tikaaginnarlugit qallunaat suliartatsitaasartut naammaleqaat uanga aasaq misigisakka taamaammata akilerikkama maannakkut aapparisara ilagalugu akissutissaqarikkami talippoq anillunili. Uanga aamma peqqinnissaqarfimmi suleqataani kingorna ukiuni arlalinni taamatut pineqaannarnerput naalakkersuisut. Ja, kisianni uani coronavirus eqqartoratsigu ila Elisabeth. Ajunnginniarna, qujanaq aamma peqataagavit. Ja, taamaammat tusaatittatut nunatsinninngaanneersunut tapassaneqarnit tikkattuneq pisariaqalerpara. Qujanaq ajunngissaatit. Qujan uunga. Ja, illillu. Ja. Tassa una eqqaalaartariaqarpoq imaat, Elisabeth ilaatigut eqqaasaa Kick-Dommer nunatsinnut isersinnaanngillat massakkut nunatta matuneqarnera eqqarsaatigalugu kikkunuku nunatsinnut ajornannginnerusumik tikissinnaasut. Tassa sulisugut soorlu assersuutigalugu peqqinnissaqarfimmi sulisut, pingaarutillit, atorfissaqartitagut soorlu assersuutigalugu aqagu sygeplejerske pingasut ima peqqissaasut pingasut aallarput illoqarfimminngaanniit taava taakku taarteqartariaqarput. Kisianni una aamma sukateriffiginikuuarput soorlu peqqissaasunik pingasunik amigaateqaruma ullut tulliuttut immaqa imaassinnaasut marluinnaat atorfissaqartikkikka massakkorpiaq. Taava tassa taakku marluinnaat immikkut ittumik akuerisaallutik sulisinnaapput. Taava imaassinnaavoq Tinaassimappat taava Tina pingajuat utaqqilaarsinnaavoq. Taava taakkua ullut tallimat karantænerluni utaqqissooq. Kisianni taakkua pingaarutillit, nakorsaasinnaapput peqqissaasut, unnukkoortussat, unnuarsiortussat allallu pingaarutillit sulinermi ingerlatsinissamik. Tassa taakkuupput immikkut akuerineqartut. Makkua sanajartortut, illulioriartortut, makkua soorunami Tina. Aamma taakku immikkut, tassami akuerisaasarput tikinnissamut soorlu. Suliffippassuit avataaninngaanniit suli, tassa nunatta unittuunnginnissaa uani eqqarsaatigineqarluni. Taamaappoq. Uani soqutigalugu apeqqutigilaassavara, tassa ilisippa aamma ilanngutilaarsimagaluaraa uani apeqqutissatut. Tassa 75-ileereersimasut uani kapitinnissaminnut maannakkumut tassa siulliullutik neqeroorfigineqarput. Sooq assersuutigalugu maannakkut teknologi, tassa teknikki imaappoq, allagarsiaannarnik pissaarlutit, qarasaasiakkut allagarsiassarnik nalunaarsimaguit pisalertussaavutit. Tamakkua soorunami eqqarsaatigisimassavasi aamma uani eqqarsaatigeqqillugu e-maileqanngitsunngooq, kapoorinissamik ersarissumik ilisimatinneqartarnissaa, soorlu utoqqaat eqqarsaatiginerullugit ilisippa uani aappiullugu apeqqutiginiagaa. Taakkua qanoq takorloorneqarsimappat, Ella Skifte? Tassa massakkumut utoqqaat illuanni aallartittarpugut, utoqqaat illuanni, taava utoqqaat illuanniittut taakku siulliullugit. Tassani najugallit taavalu aamma sulisut. Taakku pereeraangatsigit taava utoqqarnut sianertaqattaartarpugut. Taava utoqqaat taakkua oqaluttuullugit sumi aqagu kapitissaguit kapitikkusukkut angeruillu sumi kapitissuit taava taakkunnaanissamut, taanna aamma inniminniinissaq kommuni suleqatiginikuurujussuuarput pitsaasumik tassani, tassa imaappoq kommunimi biilertut, utoqqaat taakku aasarnikuuaat soorlu piffimmi ataatsimi uani unilluni taava utoqqaat bussinut taakkununnga ikeriarlugit, kapitikkiartortittarlugit aammalu killormut angerlaateqqillugit. Taamaalilluni suleqatigiinneq tassani eqaassimavoq massakkumut. Kisianni una inuiaqatigiit tamaat, tamaasa pinialerutsigit. Taava taanna allatut periuseqassuugut, tassa amerlanerusut immaqa imaassinnaavoq uani ullumi nalliuttartut taakku ullumi imatut aggissapput uani inuillit tassani, imaassinnaavoq taamaaliussasugut ila inuit amerlasoorpassuit taakkua aggiakaalissappata aamma tulleriiaarinissaq pisariaqarami. Tassa uani tusarnaaq tullia tikiinnariarutsigu taanna Rosa Andersenimik ateqarpoq. Aap. Aap, Rosa Andersen, tassa maani Nuummiuuvutit illit, akiuussutissaq sapingalinnut qanoq kinguneqarsinnaanersoq apeqqutigivat, atu apeqqutit sukumiinerusut tusalaariartigu. Hallo, Rosa. Rosap oqarasuaataa ikumarpalukkaluarpoq. Tassa ajunngilaq taamaattoq. Aap, uani tassa apeqqutigiinnarsinnaavoq taanna, tikitsiareeraluarparput. Paneeraq, qaavatigut immaqa eqqartoqqilaaginnarukku. Suu, naatsunnguamik taanna sapingalinnut qanoq kinguneqarsinnaava? Assigiinngitsorujussuarnik sapigaqarsinnaavugut. Sapigaqaraluarlutalu akiuussutissaq sapernagu. Kisianni ukua nalunngisagut arlalinnik sapigallit malinnaaffigeqqaarneqartarput minutsini 30-ni. Minutsit 30 taakkua ingerlanerini akiuussutissamik sapigaqaraanni qisuariartarput sakkortoorujussuarmik. Taamaattumik malinnaavigeqqissaarneqartarput. Taavalu taamatut qisuariarsimaguit, saperlugu qisuariarsimaguit kapiteqqissanngilatit taassuminnga. Uani aamma Rosap apeqqutiginiakkamini ernguttani taakkua eqqarsaatigisimarpasippaa, soorunami oqaluutinnginnatsigu naluarput erngutaa qassinik ukioqarnersoq, kisianni meeraasimaguni taakku qanormi taava? Tassa massakkut ukua akiuussutissat meeqqanut akuerisaanngillat. Kisianni massakkut suli misissorneqarput meeqqanut atorsinnaanerat atorsinnaannginnerilu. Aap, tassa taanna taamaalilluta Rosap apeqqutissaa ingerlateqqilaaginnarparput. Taava Apulu. Aap. Illit apeqqutissaqariaruk ukununnga sianernitsinni. Tassami soorlu meeqqat eqqartorpagut aatsaannguaq. Meeraq tunillatsissimappat coronavirusimik. Taavalu tunilaassuilluni. Taava qanoq iliortoqassava? Tassa Meeraagaluarpat inersimasuugaluarpat taamatut periutsit assigiipput tassa tunillatsissimasoq immikkut isolererneq tassami angerlarsimaffimmi mattunneqassooq immaqaluunniit perulussagaluarpat napparsimmavimmut immikkut ineqarluni mattunneqarallassooq taavalu qanimut attavigisimasai politiininngaanniit misissorneq tassami attavigineqarumaarput taavalu aamma coronasekretariatiminngaanniit aamma attavigineqarlutik siunnersorneqarlutik. Ja, tassa oqarputit meeqqat kapuummik uani akiuussutissami uunga imaat kapissinneqassanngitsut uajoqqaavisami piumasaqarpassuk tamanna. Ukua nakorsaatit inunnut aalajangersimasunut akuerineqarnikuunngitsut tunniussinnaanngilagut. Taamaattumik utaqqimaaqqaartariaqarparput akuerineqarnissaat. Akuerineqarsinnaanngillat massakkut suli nalugatsigu meeqqanut tulluuttuunersut. Taavalu meeqqanut tulluuttuuppata qanoq annertutigisoq atorneqassava meeqqanut. Tamakkua suli massakkut paasiniarneqarput. Tassa aatsaannguaq eqqartorparpummi nunarput avammut matunikuusoq. Taamaakkaluartoq suli nunatta iluani angallappugut taama oqaatigigaanni. Tulliullunga attaveqarfigigatsigu Nukaaraq Johansen taanna Nuummi taxartartuuvoq. Taannalu aamma apeqquteqassamarpoq. Haluu Nukaaraq, tikilluakuttoorit taama illit. Tassa illit inunnik sullissisuuvutit ingammillu soorlu nunani allaninngaanniit tikittunik aamma biiliussisarputit. Imaat, tamanna pillugu ilaatigut apeqquteqarniarputit takanna. Aap, qujanaq. Kisianni ataannguaq eqqaaneqartoq utoqqaat siulliunneqartussaasut taavalu taakku peereerpata tulleriiaarineq ingerlanneqartussaalluni taavalu uagut illoqarfiup pingaarnersaani taxartitsutut aallertartutut inissisimalluta. Taava imatut eqqarsarnerani uagut Danmarkiminngaanniit tikittut siammartertaratsigit. Taava taxarpaalussuullutik. Taava aarlerinartua tassaniikkami tikikkaangata Danmarkiminngaanniit soorunami aperisarpagut suminngaanneernersut taavalu kiinarpaqartarlutik, taavalu kiinarpaqartarlunga uanga. Taava pinngitsoorsinnaannginnakku aarlerisutut tassami ikkama aamma kisimiigunanngilanga taamatut. Aap. Aarlerisoq. Apeqqutit paasinakuttoorpoq soorlu uani nunatta ingerlatiinnarneqarnissaa, ingerlanneqarnissaalu tassa unittuunnginnissaa eqqarsaatigalugu aamma sulisorpassuaqarpoq maani ilaatigut tassa taxanik angallassisut, inunnik angallassisut taxartitsisartut. Imaat taakkua siulliunneqarnissaat pisariaqanngilaa? Massakkut akiuussutissat pisinnaasugut killeqartorujorujussuupput. Taamaalillutalu, taamaattumillu tulleriiaarisariaqarnikuuvugut tassami sakkortoorujussuarmik, killeqartorujussuarmik. Nalunnginnatsigu aamma ukua utoqqaat tunillanneqassagaluarunik sakkortunerpaamik eqqugaassussaassasut, perululersinnaallutik taavalu aamma toqqutigineqarsinnaalluni. Uagut inuusunnerusugut imaassinnaavoq taama sakkortutigisumik tunngikkippput, taamaalillutalu utaqqisinnaassariaqassalluta, utoqqartagut sanngiinnertagullu illersorniarlugit. Nukaaraq Johansenip eqqaavaa soorlu angallassigaangami timmisartoqarfimmi mittarfimmut aalleraangami imaat qanini assiaqutsertarlugu. Aammalu taakkua piumasaqaataagami timmisartortillutit kiinnamut assiaqutit taamatut qinngamut assiaqutit tamakku atortussaavatit. Piumasaqaat taanna soorlu sukaterneqarsinnaagaluartoq aamma illoqarfimmut tikereernermi, taxanut ilaanermi, Piumasaqaataavoq. Piumasaqaataavoq taanna. Tassa taanna naqissuserneqartariaqarpoq. Suu, taamaattoq. Tassa piumasaqaatinngornikuuvoq taavalu tassa angerlarsimaffimmut, tassami karantænerfissamut apuunnissap tungaanut. Taamaattumik ikinermi angallanneqarnermi immaqa aamma umiatsiamilluunniit angallanneqarnikkulluunniit aamma tassa apuunnissap tungaanut. Tassa uagut ilissilu illoqarfinni allaniinnikuuvugut, aamma taxanik pisariaqartitsigatta taxanut ilaavugut. Taavalu oqarfigineqarpugut taakku atulaaginnassavasi, taamanikkut suli killilersuineq taama ingasatsiginngikkallarmat. Tassa sumiikkaluaraanniluunniit Nuummiinnaanngitsoq illoqarfinni tamanna innersuussutigineqarnissaa pingaaruteqarpoq ilaa. Suu, tassa piumasaqaataallunilu. Piumasaqaataallunilu. Suu. Aap, tassa Nukaaraq Johansen taxartitsisoq taama akineqarputit, tassa uatsierallassagaasi ilissi aamma paneeqqat oqarneratut sooq utoqqaanerusut makkusanngiittut siulliunneqassammata kapuuinermi. Qujanaq peqataagavit. Aap, qujanaq ilissilu, suliluarisilu. Qujanaq. Tassa uani ilanngutitaaginnassavarput Jaaku Geisler Zeeb Upernavimminngaanniit aamma assingusumik apeqquteqarnikuummat eqqaavilerisut anartarfilerisullu aamma siulliunneqarsinnaannginnersut kapuuinermi taanna apeqqutigalugu. Taakku aamma assigivaat Paneeraq. Aap, assigaat. Aamma eqqaamaneqartariaqarpoq ukua anartarfilerinermi bakteeriarpassuit assigiinngitsut qanillineqartarput, taamaalillunilu pingaaruteqarnerpaajuvoq taanna eqqiluisaarnissaq tunillatsikkusunngikkaanni bakteerissanik virusinik assigiinngitsunillu. Tassani coronavirusi bakteerissanik virusinillu allaanerunngilaq, tassa eqqiluisaaraanni tunillatsinnissaq ilimanaanerusarpoq. Ella Skifte aperilaarukkit imanna. Tassa nalunngilarput nunatsinni coronavirusi aallarteqqaarmat oqallisaasorujussuuvoq, tamatta sulimi aamma mianersorpugut. Taava piffissaq sivisooq ingerlaleraangat, ingerlarusaaleraangat immaqa spritternissarput, asakulanissaq puigortoortarparput, meeqqat aamma, meeqqerivinniittut immaqa ilaatigut taamaagisoortinneqartarput. Una eqqaalaarniarlugu Paamiuni tassa angalagatta takugakku meeqqerivimmut pulaarlunga makku aqerluusannguit tamaviisa spritterlugillu ataasiakkaarlugit pigaat, takusaqarlunga tupigusulaarnikuugama, kisianni tassa piumasaqaataasoq taamaammat taamaappoq. Kisianni una eqqarsaatigissagaanni eqqaaseqqinneqartuarnissaq taanna tassa pingaarutilittut qamunga isertitassatut uagut isiginnaartullumi tusarnaartut taanna pisariaqarpoq. Ilaana. Tassa aamma uagut peqqinnissaqarfiup iluani makkua ingerlaannaleraangata ilaa taamaattussaannartut isigilertaratsigu immaqa ilai puiulaarlugit, kisianni taanna pingaaruteqarpoq eqqaasitseqqiisarneq sualummik aqutsisuniik imaluunniit suleqamminngaanniit nammineq puigorsimagaanni, eqqaallugu spritserniaruk soorlu uagut angerlaraangatta pisiniarfimminngaanniit eqqaamallunga assagut asannissaa spritserlutalu. Tamakkua pingaaruteqarput aamma qamunga pisinnissaat soorlu ileqqutut nutaatut atulerlugit. Puigortartullu aamma eqqaasilaartarlugit. Tassa nunani allani soorlu Danmarki eqqaaginnarlugu inuusuttuaqqat unnukkut aneertartut taavalu inuusuttuaranngorlutik immaqa 18 missaanni ukiullit tassa imerniartarfinni iseqqusaasinnaalersarput. Taakku inuusuttuaraanerusut eqqarsaatigalugit. Tassa ilaatigut Danmarkikkunni nunani allanilumi killeqarpianngitsutut, tassami immaqa isaasalerlugu soqutigittaatutut oqaatigineqarlutik tassa aattuunneq ilaatigut coronavirusimik aattuineq tassa sukkasoorujussuarmik ingerlatilertarpaat. Nunatsinni inuusuttuaqqat tamakkuninnga oqaluttuutissallugit qanoq pingaaruteqartigiva, qanoq iliussappat maani nunatsinni inuusuttuaqqat coronavirusip nunatta ilaanut illoqarfinnilu angisuuni siammartitinneqannginnissaa uani eqqarsaatiginerullugu. Tassa assigiimmik paasissutissanik, immaqa tulluussakkanik immaqa tuniorarneqarsinnaapput, taava aamma angajoqqaatut aamma akisussaaffik aamma tiguneqartariaqarpoq, meeqqat qanorluunniit ukioqaraluaraangata taamatut perorsarnissaat taavalu siunnersortarnissaat paasissutissanillu tuniorartarnissaat tassani pingaaruteqartorujussuuvoq, aamma inuusuttuaraagaluarluni aamma angajoqqaat tusaaniarnissaat aamma pingaaruteqartarpoq, taavalu angajoqqaat suli meeqqamik nassuiaassisinnaanissaat taavalu siunnersuisinnaanissaat piumasaqarsinnaanissaallu aamma tassa. Taamatut aperinermi pissutigiinnarpara soorlu ilaanni unnukkut quliilua missaani illoqarfimmi biilerlunga imaluunniit pisuttuarlugu. Takusarakkit inuusuttuararpassuit soorlu immaqa klubbimeeriarlutik angerlakaasut immaqa qulit 15-it akornanni amerlassuseqarlutik. Tamakku soorlu qassiusinnaappat, tamakku eqqarsaatigisariaqanngilaat, qassiunertik imaluunniit qanoq. Piumasaqaatit suli tamakkuninnga killilersuinngilagut, nalunngiinnarparput tassa taakkua silami annerpaamik 250 illup iluani 100 apeqqutaallunilu aamma ini angissusaa. Taamaattumik ila uagut nunanut allanut allaavugut ila. Qanoq? Inuiaqatigiit iluani tuniluutinngimmat mianersoqqissaarluta pigatta virusip tuniluutinnginnissaa inuiaqatigiinni anguniagarivarput, sakkortuunik aamma killilersuivugut. Taamaattumik sanilliutissagutta nunanut allanut allaqqinnaavoq, nalunngilarput qanoq matuaraatiginersoq meeqqat maannakkut angerlarsimaffimmi ilinniartinneqartarput, imerniartarfiit matoqqapput, pissutigalugu inuiaqatigiit iluanni tuniluummat. Kisianni maluginiagassarput unaavoq nakorsaaneqarfimmiit tusagassiuutinut nalunaaruteqartoqaraangat maannakkut assersuutigalugu Uummannami tunillatsissimasoqarpoq, taava allattarpoq inuiaqatigiinni tunillaassuisoqarneranut aarlerissutaa, maannakkut aarlerinartoqanngitsoq, ila ilimanaateqanngitsoq. Kisianni taakku maluginiagassaapput. Inuiaat ataasiakkaat karantænertik paarilluarunikku taava inuiaqatigiinni tunillaassuuttoqannginnissaa taanna ilimanarnerpaajugami. Taamaattumik taakku maluginiagassaapput. Inuit attaveqarfigisartagaat makkua Facebookikkut, Twitterikkut, allallu Instagramikkut eqqarsaatigiinnarlugit tassani qatsussisorpassuaqarpoq. Coronavirusi, aasiit coronavirusi. Radio ammalissavarput coronavirusi, TV ikissavarput coronavirusi. Taamatut coronavirusip ajornartorsiutaanera nalinginnaalissanngippat tassami imaat eqqarsarluta, naa, qatsunnaqaaq tassa tusarnaanngikkaluaruma soqutaanngilaq. Tamanna pinngitsoortinneqassapput, qanoq iliortoqassava taava? Uanga nuannarivara assut KNR-ikkut maannakkut soorlu assersuutigalugu periarfissinneqaratta ila paasissutissat kingulliit apuutissallugit. Aamma qanittumi suleqatisi ataatsimeeqatigivagut qanoruna radio aqqutigalugu paasissutissiineq suli ingerlanneqarsinnaanersoq, allatigut aamma paasissutissiisarnissarput suli qanoq iliornissarput pilersaarusiorparput. Taamaattumik amerlasoorpassuit soorlu internetsikkut qallunaatut tuluttulluunniit paasisinnaasut taakku namminneq toqqarsinnaasarpaat suna atuarusunnerlugu qanoq paasisaqarusunnerlutik, kisianni kalaallisuinnaq oqaluttunut radio TV pingaarutilerujussuuvoq, taamaattumik nuannaarutigarput periarfissinneqaratta. Ja. Qujanassusia. Tassa tamatta assigiinngissuteqaratta imatut oqarniarlunga aamma telefonikkoorusunngilagut, radiokkoorusunngilagut taamaattoqartarmat. Taamaammat telefonikkoorusunngitsup ataatsip apeqquteqaataa taanna ilissinnut anngutilaarniarlugu. Ima aallartippoq, issuaallunga aallartippunga. Tassa sapingaqarpunga epilepsimillu tassa noqarnermut tunngasumik iisartagartorlunga. Suulluunniit imigassartallit alkoholitallit saperpakka, pilaarsimagukkit ajortittarpunga. Kapuut tassannga akoqassappat ersigerujussuarpara. Taamaammat paaserusuppara kapuut sumik akoqarnersoq, alkoholitaqarpa. Sapissagukku qanoq iliussaanga. Coronarnissarami aamma ersigaara. Taanna Paneeqqamut. Ja. Una akiuussutissaq alkoholertaqanngilaq. Taavalu akuutissai annikitsuararsuupput. Taamaattumik sapigaqarnissaq tassunga risiko annikippoq. Taava kisianni ilimananngikkaluartoq kapitereernerup kingorna sapersimallugu qisuariassagaanni tassa imaappoq aappassaa kapitinnginnissaq pingaarnerusoq. Kisianni sapigalinnut atorneqarsinnaavoq aamma ingammik allanut nappaateqaraanni. Qanormi sapigaqaraluaraanniluunniit arlaannik soorlu inuppassuit tipigissaatit aamma sapertarpaat, soorlu inuit tipigissarpallaarsimappat eqqaaniillunilu taava qanoruna kiinaa malussartarpoq ima anersaartorneqarnera allanngorluni. Taamatut ukua kapuutit akiuussutissat eqqarsaatigiinnarlugit uani tassa alkoholitaqanngitsut paasivarput. Kisianni qanoruna sanaajumik una eqqarsaatiginerullugu soorlu kuppiaqqamut akiuussutissat soorlu ilaatigut sanillersuunneqartarmata inuit ilaanninngaanniit imaat soorlu kuppilersittarnerit tamakku eqqarsaatigiinnarlugit tassa kuppimik nappaammik uagut tunisinnikuuvugut qanga meeraalluta. Tassa imaappoq nappaammik tunisilluta. Kisianni una akiuussutissaavoq alla. Taamaappa? Aap, ukua akiuussutissat nalunngilluakkagutta, virusinik immaqaluunniit bakteerissanik imaqartarput sanngiillisakkanik immaqaluunniit toqutanik. Kisianni una teknologiuvoq nutaaq, tassannga virusip sannaata ilamernganik assilisaqarnikuuvoq mRNA-mik taallugu. Taannalu akiuussutissanngorlugu sananeqarnikuuvoq orsuaraaqqat pulasillugu, timimut pulalluarsinnaaniassammat. Taamaattumik virusitaqanngilaq, bakteriataqanngilaq, taamaallaalli una virusip sannaata assimernganik imaqartoq. Taamaalillunilu napparsimalersitsinanik kisianni timip nammineq akiuussutissaanik, akiuussutissaata ilisarsisinnaaneranik pilersitsisarluni. Uani apeqqutigilaarukku tassa marloqiusatta taakku kapuutit isigineqarput. Taanna siulleq tassa oqartoqarpoq qaammatit arfineq-pingasut tungaanut atuussinnaasoq aappaa una Modernamik taajugaat ukiup ataatsinnguup tungaanut. Soorlu qanoq sivisutigisumik akiuussutissap taassuma iluaqusersuinera qanoq paasissavarput? Suli oqartoqarsinnaanngilaq taama sivisutigisumik atuussinnaanerat. Suli naluarput massakkut taakkua misissuinermi peqataanikut suli malinnaaffigineqarput suli akiuussutissap iluaqutaaneranik. Taamaattumik massakkut siusippallaarpoq oqaatiginissaa qanoq sivisutigisumik atuussinnaanerat, kisianni eqqoriaasoqarsinnaavoq timip akiuussutissaanik sanasarneq taava timip eqqaamasinnaassusaa eqqarsaatigalugu eqqoriaasoqarsinnaavoq missingersuisoqarsinnaalluni. Kisianni suli akissutaa taannarpiaq naluarput. Tassa qaammatit arfineq-pingasut ukioq ataaseq qaangiuppat tassa kapoorneq nutaaq aallarteqqinneqassava? Tassa taanna apeqquterujussuuvoq. Imaassinnaavoq paasigipput inuunerput naallugu taanna akiuussutissaq marloriarlugu pereeraanni atuuttartoq. Kisianni aamma imaassinnaavoq timip puigupallakkaa taamaalillunilu kapiteqqittariaqassalluta pingajussaanik. Qanormi soorlu kapitereernermi coronamik aattorteqqittoqarsinnaava, aattortittoqarsinnaava? Una akiuussutissaq inunnut 100-nut tunniunneqarpat inuit tallimat tunillatsissinnaapput napparsimalissutigisaminnik, kisianni napparsimanerat perulunnertut sakkortutigilernavianngilaq. Taava una apeqquterujussuuvoq kapitereernikut tunillatsikkunik sianiginngisaminnik tunillaassuisinnaaneri. Virusi qinngatsinni qanitsinniippat imaassinnaavoq kapitereernerup kingorna timip akiuussutissaata takunngitsooraa. Taamaalillunilu tunillatsereerlutit kapitereernikuugavit napparsimalernak kisianni kapitinnikuunngitsumut ingerlateqqissinnaassavat. Taanna suli apeqquterujussuuvoq. Neriuppugut piffissaq qanittup ingerlanerani paasisaqarfiginerujumaaripput. Tassa kapitereeraluarniunni suli mianersorfissat arlaqarput ukua maleruaqqusat aammalu inatsisissatut aamma malittuarnissaat kapitereeraluarniunni taanna inassutigiinnarsinnaavarput, inassutissaqarputit Signe. Tassa immaqa unaana oqaatigerusullugu ila maannakkut akiuussutissanik kapoorineq ingerlagaluartoq. Kisianni killilersuinerit suli ingerlanissaat naatsorsuutigissavarput. Oqarsinnaanngilagut qaqugumut, imaanngilaq imaaliallaannaq taakkua peertinneqarnissaat. Taamaattumik suli tunillaassuisoqarsinnaammat sulingaatsiaq ingerlasussaassapput. Tassa nunarsuaq tinnimi una coronavirusi atuummat suli tusagaqarnikuunngippunga qaqugugaluarnersumut qaangiuttoqarnissaanut, ilissi tusarnikuuisi Tina Paarse? Tassa landslægip pappiliaatiminik ippassaq nassikkaminga nammineq oqalugiaammini taasimasaa unaavoq WHO-minngaanniit oqaatigineqarsimasoq nunarsuaq tamaat isigalugu kisianni aamma apeqqutaalluni soorlu nunat piitsuut qanoq annertutigisumik aamma pisinnaanersut akiuussutissamik kisianni ukioq naallugu. Ukiup naanerani, massuma ukiup naanerani immaqa aatsaat nalinginnaasumik inuuneqartoqalersinnaasoq. Kisianni naluara Paneeraq ilassutissaqarnersutit. Tassa massakkut atugaasorujussuugami, apeqquterujorujussuussaaq, qanoq sukkutigisumik qanorlu amerlatigisut akiuussutissamik kapitissinnaaneri. Taamaalillunilu sukkanerusumik immaqaluunniit arriinnerusumik qaangeriartuarumaarparput kisianni tassa WHO oqaatigaa ukiup sinnera taanna ilimagissagipput, ukua atuutissasoq kisianni aamma ilai nakorsaanerit ilaat oqaaseqartarput imaassinnaavoq inuunit sinnera coronaviruseqartuassasoq kisianni soorunami imatut annertutiginngitsumik. Tusagassiuutitigut aamma eqqartorneqartartupilussuuvoq soorlu taamatut akiuussutissamik kapoorinerup kingunerisaanik inuiaqatigiit tamarmik soorlu napparsimaleqqinnginnissaat imaluunniit tunillatseqqinnginnissaat arlaannik anguneqartussaassasoq. Taanna tassa qanoq qallunaatut taasaraluarnerpaat kisianni taamatut periuseq uagut Kalaallit Nunaanni 56, 57.000 missaanni inoqarpugut. Qaqugu naatsorsuutigisinnaavarput uagut inuiaqatigiiusugut tamatta tassa coronavirusimik tunillatissinnaajunnaarsimalluta. Soorlu nappaatit arlaat ilaat taamaattarput soorlu TB taamatut iliorneqarnikuuvoq ilaatigut aamma kisianni takkuteqqittoq taanna nalunngilarput. Tassa immaqa flock immunity taanna eqqarsaatigaat, una coronavirusitoqaq. Taagutsigu, taanna eqqarsaatigissagaanni, inuiaqatigiinni 75 procentit kapitereersimappata akiuussutissamik tassa flock immunity. Kisianni massakkut taanna Tuluit Nunaanninngaanneersoq coronavirus ilaat takkuttoq. Tunillaassuinerusarpoq taamaalilluni 80 procentit, inuiaqatigiinni 80 procentit akiuussutissinneqareerpata aatsaat flock immunity anguneqarsinnaavoq. Imaappoq virus takkukkaluarpoq kisianni tunillaassuigaluarluni imatut ingerlaannaq tammassooq napparsimalersinnaasai ikippallaassammata. Soorlu covid-19 aallartimmat siorna Kinaminngaanniit pilersinneqarmat ilaatigut tusarparput makkua uumasuninngaanniit immaqa aallartissimassasoq. Taavalu aamma Danmarkimi soorlu makkua minkit eqqarsaatigalugit taakkuninngaanniit aamma tunillaassuunneq aallartissimasoq oqaatigineqarpoq. Soorlu maani nunatsinni qimmeqarpugut. Avannaani qimmit qimuttut. Maanilu kujasinnerusumi soorlu qitsuit aamma qimmit nunanut allaninngaanneersut pigalugit. Tamanna qanoq ersissutissaqartariaqarpugut uumasuutitta aamma coronavirusimik tunillaneqarsinnaanissaa eqqarsaatigalugu. Tassa paasivarput ukiup ingerlanerani uumasut, miluumasut ingammik coronavirusimut tunillatsissinnaaneri. Soorlu puisit eqqarsaatigalugit. Soorlu kisianni ilumut naluara puisit taama qanitsigisumik qanillisinnaaneri. Kisianni soorunami ukua qanimut uumasut toqqaannartumik attortakkat immaqaluunniit 2 meter iluani ilagisartakkat tassami. Taakkua tunillatsissinnaapput. Taavalu uumasut taakkua amerlasuujullutik ataatsimoorunik soorunami imminut tunillaassorsinnaapput. Taamaalillunilu aamma virusi aamma allanngulaarsinnaavoq soorlu Danmarkimi minkini takugipput taanna. Soorlu virus allaanerusoq. Ja. Soorlu taanna imaattoq. Immaqa taanna eqqartoqqilaariarutsigu virus allaanerusoq una massakkut Tuluit Nunaanninngaanniit imaat tuniluutilersoq. Massakkut qanoq ilisimasaqarfigitigaarput? Nalunngilarput massakkut nunanut allanut siaruatipallattorujussuusoq. Taamaalillutillu nunat arlallit Tuluit Nunaanni angalanissaq immaqaluunniit aamma Naalagaaffiup avataani angalanissaq matoorarpaat. Nalunnginnamikku sukkasoorujussuarmik tunillaassinnaanera taavalu aamma sakkortunerusumik inuiaqatigiit iluanni killilersuineq aamma atorneqalerluni. Taamatut Lissi, piffissaqarsoraluassaagut suli. Tassami taamatut killilersuineq una tikeqqilaariarutsigu, nunani allani, soorlu Tuluit Nunaanni annertoorujussuarmik aamma sukateriffigineqarpoq. Maani tuniluunneq imaaginnaaraluarpoq tassami tunillatsittoqareerpoq, napparsimasoqarpoq, saanami uninngasoqarpoq. Taamatut killilersuinerup sukateqqinneqarnissaa takorloorsinnaavarput, Tina? Tassa killilersorpagut maannakkut nunatsinnut isertartut. Tassami tassuuna uneeqqarsaatigalugu suli sukannernerusumik. Taanna oqaluttuarivara aamma ila, ullut pingasut iluanni takussutissaqalernissaq soorlu imaattorsimanermut, tassa testertissimanermut. Suut allatigut killilersueqqinnerit, nalunnginnatsigu nunatta avataaninngaanniit eqqunneqartartoq. Ila taamaatillugu sakkortusaassagaanni tassani immaqa suli tikittartut, massakkut nalunngilagut sapaatip ullormut timmisartut tikittartut 150, 180-inik ilaasoqartartoq. Taava 22. kingorna januaarip naatsorsuutigissavarput suli ikileqqinnissaat, Danmarkimi tikittartut maanga. Taamaasilluni taamaallaat pisariaqarnerpaat, taamaallaat nakorsat politiinit sulisut sanasussat tamakku ila unittuunnginnissaq pillugu feriarnerit tamakku unissapput. Taamaattumik tassuunatigut killilersueqqinneq qaavatigut ingerlasussaassaaq. Unami uagut inuiaqatigiit ikittunnguuvugut, 56, 57.000-iinnaavugut, taavalu ukua ilisimasut eqqartorneqartartut tassa inuiaqatigiit ikittunnguit taamatut tuniluunnermik annertuumik aallartitsissagaluarpata tassa sukkasoorujussuarmik aamma pilersinnaavoq. Tamanna pinngitsoortinneqassapput qanoq iliussaagut? Imatut pinngitsoortinniarsariinnaavippagut maannakkut iliuutsigut aallaavigalugit. Kisianni una takoreerparput marsimiunnguatsiarpoq aprilimiluunniit assersuutigalugu Nuuk matummat. Atuarfiit matupput, pisiniarfiit matupput soorlu misilereerparput, aamma taamanikkut nalunaarutit aalajangiunneqartut suli tassami piareersimasujuaannassapput ilaa matoorisoqassagaluarpat illoqarfiup iluani tuniluuttoqalissagaluarpat taava piareersimassuugut soorlu matoorisinnaanissamut. Uani tassa tusarnaartartut peqatigalugit sianersimasoq kingulleq angumerilaassagatsigu haluulaassavarput. Tassaavoq Amalia Olsen Nuumminngaanniit. Aa, haluu Amalia. Haluu. Goddag, tassa maani tikilluakuttoorit illit, qassinik ukiullit akiuussutissertissappat, akiuussutissamik kapitissappat, tamanna pillugu apeqqutissavarput. Takanna. Apeqquinaq. Unaana eqqarsaatiginerullugu erngutaqarama arfineq-marlunut ukiulik, aappaalu tallimat. Assersuutigiinnarlugu meeqqerivinni angallatsinneqartartupilussuummata makkununnga naluttarfinnut, bussinut, atuarfinniit, fritidsnævniniillu nunatta atuagaateqarfianillu angallatsitaasupilussuullutillu. Soorlu aamma navianartoqarsinnaasutut isigigiga aamma meeqqat aamma tunillatsinneqarsinnaanissaannut. Sutigulluunniit meeqqat attuuasisuugamik, attuasiniartuugamik, misissuisuugamik. Taakkua meeqqanut tunngatillugu akiuussutissaq atorneqarsinnaanngitsut paasivara soorlu assersuutigalugu pasisaqaruma, imaluunniit tunillatsittoqarsimappat qanigisanni meeqqamik. Qanoq mattunneqarnissaanut taanna saniatigut qanoq akiuussutissaq ikiuutitut taanna qerisoq, akiuussutissaq kapuut atorneqarsinnaanngitsoq apeqqutigerusullugu imaluunniit sooq atorneqarsinnaanngila meeqqanut. Tassa taanna aatsaannguaq eqqartoraluarparput. Kisianni apeqqutaa, Amaliap apeqqutaa Paneeraq Noahsenip. Sukumiinerusumik ima ersarissorsinnaasuuguni nakorsaq arlaat imaluunniit sulisut taakkuninnga sulisut. Nakorsaq. Yes. Una akiuussutissaq massakkut misissorneqaleruttorpoq meeqqanut atorsinnaanersoq. Kisianni meeqqat illersugaanerugamik inersimasuninngaanniit taamaattumik sivisunerusumik utaqqeqqaartariaqassaaq taakkua paasissutissat. Massakkorpiaq, massakkuugallartoq meeqqanut atorneqarsinnaanngilaq, taamaallaat una Pfizer-BioNTech-iminngaanneersoq 16-ininngaanniit ukiulinnik atorneqarsinnaavoq Modernalu 18-ileereersunit taamaallaat atorneqarsinnaalluni. Aap, tassa Amalia taama naatsukullannguamik nakorsaaneqarfimmi nakorsap Paneeraq Noahsen akivaatit, neriuppunga naammassimassasoq. Una ima apeqqutigipallalaarsaarama, una uteqattaagaa nakorsap arlalinnik sapigallit. Taakkua akiuussutissamik qerisumik akiuussutit atorneqartut. Sunaakkut arlallit pigai, sapigallit? Assigiinngitsunik sapigaqarsinnaasarpugut, ilaasa aalisakkat kisiisa sapertarpaat, ilaasa kisianni amerlasuut assigiinngitsut sapertarlugit. Taamaalluni immaqa sapigaqalersinnaanermut risiko annertunerusarluni assigiinngitsunik arlalinnik sapigaqaraanni. Taakkua eqqarsaatigalugit assigiinngitsunik sapigallaannik eqqarsaatigaakka. Kisianni una akukippoq taamaalillunilu sapigaqaraluarlutik kapitittut Nuummi Ilulissanilu qisuariaatiginngilaat. Aap, tassa paasinartupilussuarmik akivaatit Amalia Olsen Nuumminngaanniit, qujanaq taama illit attaveqarfigisinnaagatsigu apeqquteqarlutillu. Aap, tassa nalunaaqutaq imaalivoq. Taava immaqa, aap, naluara allanik sianertunik, tassa, aperisoqassanersoq. Tassa. Aap, una Ellamut naggataatigut apeqqutigilaarniarlugu. Ella tassa ippassigami sapaatip akunnerata siuliani Danmarkimi kalaaleq coronarluni intensivimiissimasoq apersorneqarpoq. Taassumalu aamma oqaluttuarivaa kalaallit uagut pikkoriginerarluta uunga saatillugu tassa mianersorpugut corona siammatsaaliuinissaa mianersorfigivarput. Taanna kalaaleq takusarput Karen Bank Petersenip taamatut oqariartornera qanoq illit misigaajuk? Tassa ilumut aamma tusarlugu nuannersorujussuuvoq taamatut Kalaallit Nunaannut isiginninnera taavalu aamma killilersuutit assigiinngitsut iluaralugit nammineq atupiloorsimagamiuk taava aamma kalaaleqatiminnut Kalaallit Nunaanni najugaqartunut sissueqqusinera. Taanna isumaqarpunga aamma inuppassuit ima eqqartoraat ullut kingulliit aamma paasisimallugu assut aamma imatut perulitsigisoqarsinnaasoq taamaattumik sissuertariaqartugut. Ja. Soorlu nuna allat eqqarsaatigissagaanni TV-avisikkut isiginnaaraanni nunat allamiut nappaalasut isiginnaarlugit soorlu kalaallimik taamatut oqariartorfigitinneq aamma pingaaruteqarpasippoq. Suu, ilaana, kalaaleqatinnut aamma taakkua tusarnaarsimasunut tassa paasinarpoq ima malunniuttoq qanoq tassunga aamma allatat assigiinngitsut atuaraanni aamma peqqissilluarnissaanik allanillu kissaassillutik assut qamuuna attortinnarpoq. Ja, una uanga aamma naggataatigut apeqqutigilaarusuppara soorlu nunatsinni kapitittoqarusunngitsoq aamma ilisimavarput. Ilaatigut aamma peqqinnissaqarfimmi sulisut ilaat kapitikkusunnatik tusagassiuutinut, ila tusagassiuutinik paasivarput. Soorlu taamatut nunatsinni innuttaasut akiuussutissamik kapitikkusunngitsut qanoq pissavagut? Pingaarnerpaavoq immaqa una paasissutissiineq, sukumiisumik paasissutissiineq. Una akiuussutissamik kapitikkusunneq immaqaluunniit kapitikkusunnginneq pingaaruteqartorujussuuvoq inuup nammineerluni aalajangersinnaaneranut paasissutissat eqqortut aallaavigalugit. Massakkut nalunngilarput nunarsuaq tamakkerlugu paasissutissat fake news taamatut taagorneqarput, eqqunngitsunut, ja, nutaarsiassat eqqunngitsut siaruarterneqartorujussuupput, taavalu aamma amerlasuut immaqa apeqqusinngikkaluarlugit siaruatipallattarpaat eqqunngikkaluartut. Taama taanna mianersugassaavoq taavalu ilumut apeqqusernissaat ukua paasissutissat nalusatsinneersut ilumut uppernarpat immaqaluunniit ukua paasissutissat pisortaqarfinneersut uppernarnerunerpat. Taamatut imminut pingaaruteqartorujussuuvoq inuup nammineerluni aalajangersinnaanissaanut paasissutissaqarluarnissaa. Qanormi naatsunnguamik immaqa akisassamik tassa imaat taamatut kikkulluunniit oqartussaapput nammineq qanoq iliussallutik. Kisianni ullut arlaanni una tikissinnaavarput tassa kikkut tamarmik kapitissapput. Qanorluunniit piumanngitsigaluarneq. Taanna anguneqarsinnaava? Aappimmi naamilluunniit akisassaasoq. Naamik. Taanna anguneqarsinnaanngilaq. Aap. Aap, tassa taamatut paasivarput taanna anguneqarsinnaanngitsoq siunissami, siunissaq qaninnerusoq eqqarsaatigalugu. Tassa maani aallakaatitsinitsinni eqqartugarput tassaavoq coronavirus pillugu apeqqutit akissutaallu. Maanilu aallakaatitsivitsinniittut qutsavigissavagut tassa Nunatta Nakorsaaneqarfiani nakorsaq Paneeraq Noahsen aatsaannguaq oqaaseqartoq. Nunatsinni peqqissaasut qullersaat Ella Skifte kiisalu Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfimmut pisortaq Tina Paas. Corona pillunga apeqqutit akissutaallu tamaanga naavoq, uagut Apulu Jeremiassenilu tamaanga qujavugut.